برطانیہ کے مضافاتی شہر کوونٹری میں جگسا چیریٹی اور مسلم کمیونٹی ریسورس سینٹر کے تعاون سے شام کے زلزلہ متاثرین کے امداد کے لیے فنڈ ریزنگ ڈنر کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی کے علاوہ دیگر کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ منیر ملک کی رپورٹ۔ جگسا چیریٹی اور مسلم ریسورس سینٹر کے تعاون سے شام میں زلزلہ سے متاثرہ لوگوں کی امداد کے لیے فنڈ ریزنگ ڈنر کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد شام میں زلزلہ سے متاثرہ رہائشیوں کی بحالی کے لیے فنڈز اکٹھا کرنا تھا، جس میں 500 نئے گھر، ایک مسجد، سکول اور دکانیں بھی شامل ہیں۔ پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت مصطفیٰ سے ہوا۔ اس فنڈ ریزنگ ڈنر کی تقریب میں لوگوں نے دل کھول کر شام کے مسلم بہن بھائیوں کے لیے فنڈ دیے اور تقریباً 25,000 پاؤنڈ اکٹھے ہوئے۔ اس فنڈ ریزنگ ڈنر کی تقریب کے چیف آرگنائزر اور دیگر نے دنیا نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا، We are here in Coventry today doing a charity event with Jigsaw as part of our campaign for rebuilding the most devastated areas in Syria. As you can see, we've raised over £900,000 in aid for housing rehabilitation and also community assets like masjids, schools, etc. Please continue your support. Thank you very much. Well, alhamdulillah, as Abdul said, we're here. We're raising money for the earthquake victims of Turkey and Syria, alhamdulillah. The money we've raised today is going to go, inshallah, into Syria, building homes and rehousing the families that have lost all their homes because of the earthquake. Jazakallah khair. Jigsaw's based in Birmingham in the UK, and we're doing work inside Syria, in Lebanon, and in Pakistan, in areas like Azad Kashmir, in KPK, in Sindh, building essential projects for our Muslim brothers and sisters who need it. So please keep following us. The purpose of the event was mainly to raise money for Syria. As you know, in Syria it's crisis. It's not good. We are lucky what we're obviously doing here. We're very fortunate. When Syria people are struggling, our brothers and sisters, kids are struggling, and mashallah, any little bit we do makes a huge difference to their lives. And that's what the event was for Syria. Combined with Jigsaw and the community centre, it's been a lovely event, a lovely gathering, and we will continue to do work for our Muslim brothers and sisters in all parts of the world, inshallah. Assalamu alaikum. We're just here in the Coventry Muslim Resource Centre in Coventry. We would like to thank all the participants that come here today and generate the money from the community for the rehabilitation program in Syria. Again, it was a good turnout. We had a good donation today, over 25,000-30,000. As the brother Umar said, totaling nearly over 900,000. So there's a bit more to go. We urge everyone to just carry on donating, inshallah, and help the community of Syria and those that were really affected by the earthquakes. Sisters, a big thank you to everybody that attended. We're at Red Lane Community Centre. We've raised over £25,000 today for Jigsaw Village 2.0. This is in Syria. Thank you very much for all your help. Jazakallah khair. جگسا چیریٹی کی جانب سے آج شاندار پروگرام بسلسلہ سیریا کے غریب عوام کے لیے جو چیریٹی کی گئی ہے، اس میں کم از کم 25,000 پاؤنڈ جمع ہوا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان غریبوں کی مدد کرے گی سیریا کے لیے، جنہوں نے یہ ایونٹ مقرر کیا ہے، منعقد کیا ہے۔ ان لوگوں نے جو اس میں دل کھول کر عطیات دیے ہیں، صدقات، خیرات، زکوٰۃ میں سے دیے ہیں، اللہ قبول فرمائے۔ آج جو ہے وہ جگسو جو ویلفیئر ٹرسٹ ہے جس کا بیس برمنگھم ہے، اس کے زیر اہتمام جو ہے مسلم ریسورس جو کمیونٹی سینٹر ہے ریڈ لین میں، انہوں نے جو سیریا میں جو ہمارے مسلم بردر اور بہن جو بہن بھائی ہیں متاثر ہوئے ہیں، ان کے لیے جو ہے نا انہوں نے 25,000 پاؤنڈ ریز کیا ہے، اور الحمدللہ یہ جو ہے ان کی مکان بھی بنائیں گے، ان کی ہیلپ کریں گے۔ الحمدللہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا جو ہے دیا ہوا عطیہ اپنی بارگاہ اقدس میں منظور و مقبول فرمائے۔ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ انسانیت کی خدمت ہی اصل ایمان ہے۔ منیر ملک، دنیا نیوز، کوینٹری۔